Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nigeria. I'm not going to FM by December. And 6 feet under. And 6 feet above me. For first lady, Bomairo, Amayanga, Mutharika Ulemu, Ulemu Vice President, Walankhula Ulemu, Adatangono, Ulemu Chief Champidi Ulemu, Bomairo, Ulemu, Bomairo, this governor, Ulemu, Adadi, Ulemu kwa akisare hamina MP hapa Ulemu. Bangolini. Yamba ndosa ngakwambi. Kuti haya sandika bya kuno andira maunyenji makibale kutokwambi. Bomairo. Kapela ela tsimuzi waluya. Auza ni bwana. Wetu ameanga matokeo kwa kwangwa. Yes. Kurumla village. Yeah. Panda. Akwanga akona kwene kuja. Kwajingo. That's my mother's side. Bomairo. Yes, my name is Walankhula. Bomairo. Nafa kuya pano. Kuti nime pano. Nemekeze pale watuja atisia Saulos Chilima. Yes. Let's ambe dipembe to observe 1 minute silence. Thanks so much, sir. Bomairo. Wansonda bwa kuno chwa kuti kunchewu kwa produce asikorambi. Yes. Monga amuao. Yes, bwana. Anayochwa kwambi. Amatenje. Yes. Asamu mpaso. Auza ni bwana, auza ni bwana. Akisale. Ansa. Ndasikorambi kana choncho ndabula kuno kuti ndithokoze inchewu makitabuno kwambiri. Komanso ena simaziwa ndani pano anabadwa before 1953. Maribe onse ndiana abadwa before 1953. Kabasi simaziwa tuya muntu amene aniamba kumenya mkono ya ufumu no Malawi. Anali inkosi Goman number 3. Yes. Ndibi oye. Ya kuyizulu. Di mwana wao. Pamu Weird Goman. Komanso Samson Goman. Yes. Atatu amea. Anamangilo over 20 times. Yes. Haina matau kutoka kutikizwa kabisa kumekuja. Wakubwela akabula kwa manganso. Don't talk Gomani.
anakulankhula ikulu kwambiri. That's why nana kuti nseuja ndikamaliza kuchoka pa boma za mphepo zinayi paka Sinje izauta Inkosi Goman Road. Yes. Boma ilo. Ndipo kama leo ndabya kundi kuoneni koma tsanikumbusani kuti pa 50 September pali chisankho ne musaiwale musafoke musakumudwe. Yes. Mauza anthu mmidzi andachipulire mwatenge nitu kavota pa 16 September. 16 September. Kampuna zimenezo? Muchita zimenezo tukasimumbota. Ngati simumbota ndiye kuti boma ilipitira. Ine 2019 nakuza. Isango puna pakati pa kupita pasogolo kama kubwera mbuyo. Ufulu kama ukapoma. Kudya kapela njala. Mwaona watu zakitika Mutharika kwambiri. Ye munalakwa kwambiri. Pa 2020 munalaka kutithamangisa ine ku State House kuja koma ndikubwera pa 16. Ngakhale munathamangisa lakukhuluta nonse ndaba yanga onse ndikumwenshilo limodzi ende pamodzi mtima umodzi 16 kitenga zikole. Ndipo ine ndavomera kundimanso sikundipindule ayi koma ndipulumutse zikole. Ziko lili pa moto laorongeka lavunda kwambiri laoronga kwambiri. The saddest country maikonsa azikuwa pansi akuti anthu aku Malawi ndi number 2 pa anthu akisoni komanso anthu omvesa chisoni. Ifuka boma lalephera kuthandiza anthu chakudya masukulu nonse zikukanika ndiye ife tikabwera manifesto yathu ija muwerenge bwinobwino imeja talonjeza ife kuti from September 17th zinthu zisinda kwambiri. Choyamba 1 tisintha mmene timayendesera boma tisintha tsopano mphamvu ichoka ku Lilongwe ipite m'midzi. Ndipo madix onse tima decentralization madix onse azakhala budget yawo 500 I think it's 500 billion a month or something. Anyway, azakhala budget yawo ndipo azikonza chitukuko khandi misewu kamasukulu kazipalako manso azemba ntchito anthu amizimo. Ndipo kuti anthu asapite ku town kagwira ntchito ayi azikwa konko ngati kuno kuzikira ntchito konkuno pa Nsewu koma pa Nsipe koma kuno ku Nsewu. Plandi imene timati people-centered manifesto. Boma ilo. The manifesto imene tamanga kuzungulira anthu ordinary people. Osaka anthu amboma kapana olemera ayi koma anthu wamba name tifatatu kulefe. Ndipo ndikuuza kuti ife tirele manifesto imeneyo
Kodi monga tinachita 2014 mukumbuke. Yes, bwana. Tukuziwa Within 9 months nakonza dziko lino. Yes. Boma Within 9 hilo. months. Pamene nachoka ine nasha forex 1.1 billion US dollar. Forex. Pakai pano alibe kai dola imoja. Kandrawa zapla kulisini kuziwa. Ndipo koma ife tinasha chimaja chikulu komanso tinasha development anthu analibe njala amatha kulipira school fees and so tonke tikabwera ife lonza kuti for example secondary school muzapita mwaulere mwaulere no fees whatever mwaulere mezo izakita zimezo komanso ayesesa kwambiri kuti alimi mupeze misika yabwino kuti mukalima kanjilangwa kanandolo kachima kachanchani mulime kuti mupeze nsika kuti mupeze ndalama zina kazama school fees. Yes. Ana ku university kala kuti kupanga nyumba lote jonge tifuna kuti ulemero utoke pakati upite kumuzi. Boma hilo. Ndiye ndikupempha nonse kuti mwesese kuwerenga manifesto shaita iya. Yes. Ili muchizungu muchichewa komanso muchitumbuka mwesese kuwerenga amene mavutika kuwerenga pamenepo ngati kwafunsa nzana neba akwerengera kuuze zimene ife takonza ndipo ife talonjeza tikalonjeza zimachitika. Boma hilo. Ine talonjeza zimenezo zimachitika. Boma hilo. Ndiye ndikusimikizani kuti zichitika zimenezo beginning 16 September. Zikono lisita komanso ufulu kuti amalawi akhale anthu a ufulu. Akhale ndi ufulu ochita mademo, ufulu oyankhula, ufulu olemba khani pa internet, pa newspaper, ufulu osati munthu akali pa internet kumanga aya sifra zimezo ayi ndipo muchenjere ngati musanta MCP next 5 years election twaziko lino zaka one party state nganthawi just 1 year zaka ziko lino isaonongeka ndiye kuzani kuti election ikubwera very, very, very important. It's crucial. Very, very crucial. Kuti mukalakwa this time, mukalakwa forever. Zimene zachitika last 5 years. Mukuziwa mukona zonse zakika 5 years. Zaka twice sad. Much worse. Kuposa zimene zikuchitika nthawi. Then kumemba kwambiri kuti mwesese nditu kuvota chimanga folo basi chimanga folo basi auza anthu adavutike kuyang'ana ka zina ka DPP amuyang'ana chimanga folo kuti chongi akatero basi masankha oji then maomeno andikuliziwa kwambiri ndosanga kwambiri kuti mandilandira kuno kwathu muti kwathu nso mandilandira then kapenanso after the election tizabwera kuti celebrate tikawina the election tizabwera kuno kuti celebrate but between now tikula kumpoto area ndikumawa kumpuma or ku south tikamaize ku southern region on September maybe 14th
Yonke ndikuti sikokwambiri amwe akudayiseni kuthola kwambiri afumu kuti matandira aubale tikweziwa kwambiri mupitize ubale umenewo ndipo amwe akudayiseni nonse ndipo kwambiri Jaramamba, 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 jaramamba. DPP we! Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.